Yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya dzawdeuv nyiq arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqdzeur guq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar yakhawf-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya aqjox ghae la laer dzeurlaf ngae aqduimaf nae yadzaw-euq ngeur nar, aqyawfmaf mr haw haw-eu tsawrhaq pyeuf-eu taefmae laer aqduimaf yadzaw-euq ma arlawr. Aqyawfmaf Yeqsur-euq maeqnan cantae-awr, Yeqsur-euq gar mr-eu khoer-aq, aqcawq nae bi ya ceuq mawf-eu mirnae cantae-awr gar mr-eu jeq pyeuf-eu taefmae. Aqyawfmaf aqcawq maqmawr-eu taf nar, yawmuiq jeq maqmr maqshar nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mr haw haw-eu tsawrhaq pyeuf-eu taef mirnae, iqnan nar, yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya aqjox ghae la laer nyiq hawr nae smr laer par dzawgeuf lar ma siq arlawr. Nyiq kawv tiqkawv nar arlawr, aqyawfmaf tsaq dzaeq-awr aqcawq-aq yawlaeq mae. Tsawrhaq-eu deuq aqjox ghae nga laer aer taf nar, aqyawfmaf par laeq saef-eu khawfni maqlaeq lof-aer aerkhof nya-awr, aqcawq maqlaeq gar khawfni yawlaeq bipyeuf-ir nya-eu deuq mae. Aqcawq nae nawr beu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq nga laer aer taf nar khawfni, maqngeur gar ngar-aq dzoeqdzaq yawmuiq-aer mrnya-eu beu ler laer aerkhof nya-eu mae. Nawr-aq maqsui maqdawr nga ler laer paraer nar khawfni, maqngeur gar ngar-aq ngaq nae dzawlaf-euq zaqsiq tsawrganr zmq taef laer paraer-eu mae nar, nawr beu arnav naeq-aer janr ghae nya-anr nga laer aernar khawfni, maqngeur gar ngar-aq aqjox yadm yaghaq-eu, aqjox yangaeq-eu, aqjox yacan laer yawmuiq-aer dzawlaf-eu lof-aer mr-eu shar-eu taef gar laer aer-eu mae nar, nawr-aq tiqghaq naeq-aer jawr nar tiqjeq pyeuf nga ler laer aernar khawfni, maqngeur gar laer aer mae. Ngar-aq aqsurghaq naeq-aer khawfni daeftsaq nya-eu beu laer aerkhof-eu mae. Heudeuq lof-aer ghae tsawrhaq-aq, aqkaq dawqdaq aer-eu, hawq dzaq-ir maqkur, yar ir-iq maqcawq-a jer. Tsawrhaq heudeuq-aq, yawqha muiqsaef lef-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, aqcawq-aq maqmuiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae nar, aqcawq tiqghaq lar-awr nae, tsawrhaq heughaq nuinanq nuiyu anr-eu laer nga laer par janaeq lar nar khawfni, arhaq teughaq maqgeuf nya nga siq, ardzaeq nanq dzeur-euq nga laer paraer-eu mae nar, Miqyaer-euq gharduq damq coer or coer kamq coer-eu tiqghaq nar parya mawr-eu nar khawfni, arhaq teughaq tsawrganr maqzmq nya-eu nga laer paraer-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, yawqha-euq yawdoer-aq yawmuiq bipyeuf lar jir-awr, aqcawq-euq yawmuiq-aq yawdoer bipyeuf-ir jir nya-eu mae. Maqtaeq deuvma 7 yawnyir 5 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq heulof ghae deuq-anr baenae aqjeq laer aernaeq-eu nga laer aer-eu taf nar, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq-or, nawq-euq myavnuiv-anr anr-eu pyaqduq jeqhuq ngawqdzae-awq. Khoernar, nawq-euq aqyuif aqnyir-euq myavnuiv-euq lafkhoer anr-eu myavpawf aqjox-aer paefdov paq nga laer nawq-anr mawrduq lar taef-a. Marmar dir Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq-euq yawlaeq aqter mawr-eu navmaqtser, yawqha-euq yawlaeq aqter khawdov nya-eu deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya nyawqler taq-euq tsawrhaq deuq-aq, aqcawq-euq yawlaeq yawtir yawtawr dawqtawvluf mawrnya jir-awr, yawqha-euq yawlaeq-aq huiqdui dui-eu khawfni maqkhawr mawrnya-eu nga. Yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya aqjox ghae la laer smq kawv tiqkawv arlawr. Aqyawfmaf siqnya-eu khoer-aq, uqduq irnmr-anr siqnya-eu taefmae. Aqyawfmaf mrdov shardov lef-eu khoer-aq, aqyawfmaf nae siqnya taq-eu lof-aer maqdur lerni mrdov shardov lef-eu mae. Guiqlanq dawqmaeq gar yawqjawr navluf narhaq-awr, saqlaq lawr nuidaeq ni lorler-eu deuq nae par maeqlar-euq khawfni, aqyawfmaf nae yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq khoer-aq, garma-anr lor, khaqlo yar-anr lor, aqgan gan yar-anr lor laer ga-ir-euq siqyoeq khoerdeuq lof-aer dur-eu mae. Daefzir arsiq maqsiq le-a. Maqtaeq deuvma 23, yawnyir 26-anr nae 27 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawfmaf lafkhoer paw par-eu navmaqtser, lafnyir paw par gar taef-aer laejae-eu mae. Sanqpaq Yeqsur paraer-eu, heulof ghae tsawrhaq lmqbymr-anr baenae dur-eu mae. Lmqbymr khoer arnavni marmuiq taq-awr nae, arnavni lavcav taq-euq khawfni, lafkhoer paw-aq, shaqyoeq shaqlaf taef-aer yawbuf taef-aer anrluf-eu mae. Aqyawfmaf zanrsanrkhof mrbyan-eu tsawrhaq lo mr-eu taefmae. Miqyaer-anr dawq-aq maqmr maqshar caw-a. Aqyawfmaf lafnyir paw-aq mqtav ghaqkhaer lof-aer dur-awr, lafkhoer paw-aq jawf duidui-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Lafnyir lavbymr-eu tsaq mae. Aerkhawf, lafkhoer paw ya lavbymr dzaeq-eu mae. Aerkhawf, yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya nyawqler taq-euq tsawrhaq deuq-aq, lafnyir paw-aq muiqdui dui-awr, lafkhoer paw-aq zawr-aer jawf-eu mae arlawr. Maqtaeq deuvma 23 yawnyir 24 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur heulof ghae tsawrhaq-anr aqjox-aer paraer nga laer aer taf nar, nawmaf cargawq-anr dzerdzae-awr lawtaw-anr-aq myof-anr-eu mae. Aqyawfmaf yawtir yawtawr-anr taef-aer aqyaer taqhuiq-awr nae, guiqlanq saflar paw tsawrkhav arnavni khavlar luf nga laer maqkhawr mawrnya. Iqnan uqduq tanqnymr ir-eu moeqtsoeq aqgeu kanr dm paq nga. Khoerghaq dawqcar mqcar tsaqnya gar aqjeq mirnae tsarler-euq nga. Iqnan-aq saqlaq guiqlanq dawq yawnymr nymr-aer maeqnmr ghaq mae. Tiqgar-aq navmar ngar dzaeq Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq gar navmaqtser bisiq bigaq-eu aryamq par zmq dzaeq-eu mae. Or, heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf aqgeujeq-aer baenae aqyaer taqhuiq dzaeqdzaeq luf le. Aqduimaf-eu daefzir yawkhav khav-aer sharnoeq paq-aer tsaqlar taq-euq nga. Tsaq duidui mae. Cargawq-anr baenae dzerdzae-euq, aerkhawfni arnavni par muiqdzaeq-eu maqsiq, lawtaw maqmyuq-anr lawnmr-aq, iqbax yawzaq jeq maqmr-euq tsaq mae. Aerkhawfni par tsaq dzaeq-eu mae nar, iqbax yawhuiq jeq-anr baenae maqmr-eu taf nar, yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya nyawqler taq-eu tsawrhaq deuq aqjox ghae la laer aer taf nar, naqpav tiq arlawr, aqyawfmaf mr khawv khawv tsawrhaq pyeuf-eu taef mae. Nyiq kawv tiqkawv nga-aer mae-iq, aqyawfmaf tsaq dzaeq-awr aqcawq-aq yawlaeq mae. Smq kawv tiqkawv nga-aer mae-iq, aqyawfmaf siqnya-eu khoer-aq, uqduq irnmq-anr siqnya-eu taef mae. Dzawdeuv tif-anr nae iqnymr, dzawdeuv nyiq-anr keuvni hawkeuv laf luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf hawr-eu, iqnan hawr ya hawlar-eu, ya narhaq lar-euq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur arlawr. Hawr nae ngaq gharduq noeqkeuv-awr cawbif cawdaq-eu deuq-eu maqaer, guiqlanq shar cawluf-eu deuq-eu khoertav maqaer, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav taef-a arlawr. Zaq-aer yawqpov yawq, yawmuiq janrgeuf-eu arboeq arpya-anr aqjox-aer janr nae ghaqler nya nmr laer, aqduimaf tiqpov par dzaw lar maqsiq arlawr. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav.